year agus fáilte chuig Nuacht RG1 á léamh ag Múinteoir Gianna. So chunstá sibh fáistí beag an blanc nuachta seo agsúil a bheith méid tuspáint picúirdaí ag an ancéine agus beag má aig ag dul ag gripco beag híos ag bun an scálan. So buinnig í soltas. So mar eici sibh. So Nuacht Bailey. So seo Alína a bhfuil béhín ag tuairt Bailey ag tuairt faoi an seo agus fu si fearras Alína nua agus rinne si go leor PC Alína áling an sinna chu si go háling an bhá má Bailey agus seo í Emma ag an trála na Drafórca agus thuaidh siad chuig an trála chuige cogur mágin an Irene Gréine a efa. Bhí si fálam faoin supermoon le déine agus i déanamh glór Alína freisin agus ag seo le baróga do bhama agus béadó maithú Emma. Seo picture den scéal a scríb Conor ó faoin planéid uachtaróte agus tá sé fáiltethe ar an siomh fighting words cócóirteas leat Conor ó tá mit anbródú asad agus freisin scríb Dearmid scéal dar bhean an Zamptín an planéid Zamptín a chuir sé anias agus an scéal thuas ar fighting words freisin tá sé fáilte acu dúirt siad go raibh sé ar maithú Dearmid agus bhí go leor nuachta eile ag Dearmid freisin. Bhí sé ag imirt cluiche bhord le mama agus dadó ar Skype agus bhí sé an tramplín le Cormac agus cadá ar rinne sé. Jeisig Mamo lámh briste a Teddy a monkey. So gurnaí mágad Mamo agus chum sé há dá. True, ar bhean an fiery red agus darky black happen. So sin nuacht impact Dearmid maith an búcail. So seo iad slug an a bhalig seona ag an trán teachta capte. Is siad déanamh glór Alína lo agus bíonn si ag déanamh glór Alína agus rudí agsúla i rithne seachta na freisin, súla sin páistí ar fad maithú seona. Tá si fósaigh tuairt faoin club leabhar le Kate agus lééis si scéal dom, lééis si scéal osúir dom i rithne seachta na Johnny Roger in the spine glas maithú seona agus gurná. Seo picture the wrong done agus leadtíh. So cinse tá páiste éigen ag déanamh arán agus an páiste sin níháil bíonn sé bágáil gachlá agus a déanamh arán chuile lá agus bhela mé bhláisibh níháil tá sé cuma anias ar an arán sin agus cinse go bhfuil do arán níos blasta fós. Bíonn sé ag léamh bíonn agus ten sé chuig an trá gachlách an slogán agus cocha bailú tíobh níháil tá sé basclistáil chuig an nuacht. No, cad a an seo dilóga agus seo leadtíh faoi an nuacht a bhí ag bunacha le déanaí. So thu sé chuig an chfuil le dadí an dilóga a bhailú agus bhí cúig dilógéig difriúil aige agus bhí dadí carú leis chuní animú. Freisin a bhí barbecue acu an bhfuil sagardín agus bhí Ellen agus é féin ag linkt ar an sprinkler nisce dearing goréis sin ó spríú bhrálam a bheith déanamh sin freisin maithú donnacha agus mé raig. Sin nuacht féin so bhí mé déanamh Alína mé féin a rinne seachtainna agus cheannig mé na cartaí full of seo in san seo euro agus for mé crystals freisin lethna crystals mí len tá bíonn go leor ar lethna goháin agus siad ansair. So cad a rinne mé leis an crí cad atá an crí déanta as. Well, for mé go leor clucha agus slugán bídecha ar an trá freisin agus thug mé mála
bháile agus haring mé. Crí le pean nuí agus le PVA glú gramig mé na chlucha bioga an gartain nach bhfuil si go deas. Agus rá freisin bhálig mé cúpla cluc agus rinne mé aiglo. Ní le main go gcóir sin go híntaach ach tá sin níos fearr ná bud be sé tá main go gcóir bíideach an sin ar an aig bhí si go deas. Tá sin nuacht ranga na seachtaine seo a bháistí agus bhálum de nuacht achtastáil agus de fictorál agus chuirméis ar an apid agus be meidirráiste chéile a ríis rihhád agus tu go géar dá chéile agus bigéag sprí agus i ggóire agus an matáin jocanna agus seolgaí isteachíd mar bralam na jocan ar fad. Okay. So strong fóla báistí.